Estás al borde de la muerte. No puedo más. Voy a mostrarte el peluche que Francisco dejó a la hora de partir. Aquí está. No. La crueldad de Francisco no tiene fin, porque si le apriétale el botón que tiene en la panza. Apriétale. Hueco me dijo. Hueco, siempre te ha tratado mal. Siempre me trató mal. Y dejó a su peluche para que te siga maltratando.